Mami Ḥebbu. Mami Ḥebbu. Ɛeslama-nneɣ. Ɛeslama Mami Ḥebbu. Ay, taxxamt-agi-inek n tarda a Mmi Ḥebbu, xas ečč deg-s, d tazedyant. Tazedyant. Ah, Mmi Ḥebbu, ad iḥrez Ṛebbi tifettusin i tt-izazdgen. Nniɣ-ak tafremlit-agi-inek a Mmi Ḥebbu teẓwer. Tḥerrec, tḥerrec. Teẓwer. Meɛna lkarlaj-nni i yettecceḍ a Mmi Ḥebbu. Wellah. Ma yella xas S leɛqel kan, s leɛqel. Mmi Ḥebbu. Ihi tura Nna Faḍma, aqraḥ nɛedda-d deg-s. Lqewt nɛedda-d deg-s. Tella kra tebɣiḍ ad d-ternu, neɣ? A Mmi Ḥebbu, ad teqqareḍ am yemma-k kan, neɣ? Ih, ha. A Mmi Ḥebbu, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Iḥukk wul-iw. Ileqqeḍ lxaṭer-iw a Mmi Ḥebbu. Acu-t akka? A Mmi Ḥebbu, si ṣṣbeḥ-agi tura aql-aɣ ad nettmeslay, ur ṛwiɣ ara awal deg imi-k. D imeslayen lɛali i d-tenniḍ. Meɛna a Mmi Ḥebbu, si ṣṣbeḥ ad ttṛaǧuɣ ciṭ n la visite a Mmi Ḥebbu, ad d-tiniḍ akka ad sɛeddiɣ la visite a Mmi Ḥebbu. Keččini a Mmi Ḥebbu, d awal kan a Mmi Ḥebbu, ṭṭebba a Mmi Ḥebbu. Ṭṭebba a Mmi Ḥebbu, ad k-yini ruḥ ad teqqimeḍ ɣef ṭṭabla a Mmi Ḥebbu, ad k-imuqel akk ma ak-yuɣen ma. Kečč a Mmi Ḥebbu, d ameslay kan, ur awḍeɣ a Mmi Ḥebbu. Nna Faḍma, si ṣṣbeḥ ad kem-steqsayeɣ. D asteqsi-agi d la visite a Nna Faḍma? Ala a Mmi Ḥebbu, yella usteqsi, yella la visite. La visite a Mmi Ḥebbu d aqelleb. Mačči kif kif. Yelha usteqsi-agi. Yelha. Acu a Mmi Ḥebbu la visite, la visite. Tura Nna Faḍma si ṣṣbeḥ ddiɣ-am di lebɣi. Wagi d Ṛebbi di lebɣi. Wagi ur d-iṣuni ara. Mmi Ḥebbu xas. Ad nkemmel kan. Ruḥ. Acu bɣiɣ ad nexdem? Ad kem-awiɣ ɣer ṭṭabla-inu. Ṭṭabla a Mmi Ḥebbu. Yerbeḥ a Nna Faḍma. Ay, a nas. Akka, akka. Dinna ad tafeḍ a Mmi Ḥebbu. Am ṭṭfeɣ afus. Dinna akk ad tafeḍ akk ayen i yuɣen a Mmi Ḥebbu. Wellah, akka, akka, s leɛqel. Hi. Ama am ṭṭfeɣ afus. Attan tadeffert-nni a Mmi Ḥebbu, d taxuxt. S leɛqel, s leɛqel. Ad ǧǧeɣ kan tagi. Eǧǧ-itt-id kan dagi, eǧǧ-itt-id kan dagi a Nna Faḍma. Iyya tura. A Mmi Ḥebbu. Ad kkseɣ taqendurt, neɣ? Ala. Kkseɣ taqendurt a Nna Faḍma. D la visite ay tesɛedda. Ih, la visite, ih. Ad kkseɣ iyi taqendurt. Xaṭi, am qqareɣ. I umendil, ad kkseɣ amendil. Xaṭi, axellel-nni kan akka ad tṣubbeḍ ciṭṭaḥ daya. La visite s tqendurt. Aya tura a Nna Faḍma. Alika s leɛqel, s leɛqel kan, s leɛqel. Aẓ ciṭ akkin, aẓ ciṭ akkin. A Mmi Ḥebbu, a Mmi Ḥebbu, a Mmi Ḥebbu, atan tura. Twala, s leɛqel kan a Nna Faḍma. Ha, d ṣṣeḥ ɣezzifeḍ a Nna. A Mmi Ḥebbu, mlelliɣ, ad tt-mlelliɣ a Mmi Ḥebbu. S leɛqel, sers-d aqerru-m akka. S leɛqel. La ddreɣ nnefs a Mmi Ḥebbu. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Wa, s leɛqel kan a Nna Faḍma. Fellqeɣ, fellqeɣ a Mmi. Wellah. Ça va akkagi? Mmi Ḥebbu, la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Wa, ad t-id-qellbeɣ akk tura a Nna Faḍma. Mmi Ḥebbu. Rǧu san kan wala aqerruy-im. Atan, atan, Mmi Ḥebbu yettberriq. Yettberriq. Mmi Ḥebbu. Tufiḍ iceqfan-nni, Mmi Ḥebbu? Ufiɣ-ten-id. Ufiɣ-ten-id a Nna Faḍma. Awal azwaran akka temgerḍ tura. Mmi Ḥebbu. Bezgen cwiya. Sqecwin akk akka. Bezgen. Atan tura a Mmi Ḥebbu. Neɣ a Mmi Ḥebbu. Rǧu san a Nna Faḍma iberdiyen. Sguḥ, sguḥ san. Ala, s leɛqel, s leɛqel. Weḥd-s i d-ruḥ a Mmi Ḥebbu. Tleqqeɣ a Mmi Ḥebbu. Ad ddreɣ nnefs a Mmi Ḥebbu. Ruḥ, ruḥ kan s leɛqel. Ad tafeḍ isegna-nni, ma tḥerceḍ a Mmi Ḥebbu. Aha kan ufiɣ-t. Kullec ufiɣ-t-id. Rǧu san tura dagi. Rnu san sguḥ ciṭ. Ok, da, ṣafi, ṣafi. Rǧu san a Nna Faḍma, wala tigecrar. Tufiḍ isegna-nni a Mmi Ḥebbu? Ufiɣ-ten-id, ufiɣ-ten-id, ur ttagad. Ufiɣ-ten-id a Nna Faḍma. Aha, san tura tigecrarin. Oui. Sḥerṣ a Mmi Ḥebbu ad terfeḍ. Rǧu san, rǧu san. Atan, atan, atan a Mmi Ḥebbu. Atan. Bezget cwiya. Bezget, eh? Bezget. Bezget. Tagi tebzeg. Tagi tebzeg akter. As-tiniḍ ad teskiddib da Nna Faḍma. Dayen, oui, oui, bezget cwiya. Iyya san a Nna Faḍma, qɛed san iman-im. Mmi Ḥebbu, rǧu, ad temlelli. S leɛqel kan. Mmi Ḥebbu. Ɛlay ṭṭabla-agi. S leɛqel kan, s leɛqel. Ad s-terreḍ ciṭ n tqejmurt akka, a Mmi Ḥebbu. Ih, d ayen ur nxeddem ara. Neɣ a Mmi Ḥebbu. Tura, tigecrarin bezgent a Nna Faḍma. Mmi Ḥebbu. Meɛna c'est rien, tura ɛebd meqqren, c'est normal. C'est rien, a Mmi Ḥebbu, neɣ. A Mmi Ḥebbu, ṣafi win meqqren tewser. Ad yernu azzug ad teqqareḍ c'est rien. Ala, mačči. Ṣafi a Mmi Ḥebbu, win meqqren ṭṭef-it kan seg umeṣṣaḍ s asif. Ah, wah, a Nna Faḍma, ḥaca. Mmi Ḥebbu. Tura bɣiɣ ad m-iniɣ, tagecrart n win meqqren teɛteb. Meɛna i d-teqqareḍ c'est rien, a Mmi Ḥebbu. Ala, d aɛraq i d-ɛerqeɣ, bɣiɣ ad m-iniɣ c'est normal. Aya tura nuɣal akkin s leɛqel. A Mmi Ḥebbu, i winna, a Mmi Ḥebbu. Tura ma A Mmi Ḥebbu, ṭṭbib, a Mmi Ḥebbu. A Mmi Ḥebbu. Ḥaca-k. Ulac uɣilif, ulac. Ṭṭbib a mmi Ḥebbu, ad isɛeddi akka ɣef idmaren-ik, ma tesḥijiweḍ, ma helken idmaren-ik a mmi Ḥebbu, ma tesɛiḍ aḥerḥur a mmi Ḥebbu, kečč tɛelqeḍ kan akka am zzrir a mmi Ḥebbu. Tura wagi a Nna Fa. Taɣawsa mu ur tt-teḥwaǧeḍ ara, ur tt-tessexdameḍ ara. A mmi Ḥebbu, mačči tewweḍ armi d ajmam-nneɣ, a mmi Ḥebbu, ad tessiwḍeḍ tajmilt-ik, ad tesɛeddiḍ akk akka a mmi Ḥebbu. A mmi Ḥebbu, lweqt atan. Yerbeḥ, iyya, iyya, iyya. Awal. Ha-t-a, a Nna Faḍma. Qqim kan diɣ, imi abrid-agi. Tura kkseɣ taqendurt-ihi a mmi Ḥebbu i wagi. Tixer i tqendurt-agi a Nna Fa, anef-as deg umkan-is. Anef i tqendurt deg umkan-is a Nna Faḍma. Qqim kan diɣ, imi nekk i yeẓran a Nna Fa. Ẓriɣ, meɛna a mmi Ḥebbu, ula nekk ẓriɣ d tamuḍint a mmi Ḥebbu, ttruḥuɣ ɣer ṭṭbib, nettekkes taqendurt a mmi Ḥebbu, akka iqelleb. Rǧu tura, xellel-nni kan akka, ad tesneqs, ad tṣubbeḍ. Fehmeɣ. A mmi Ḥebbu. Rǧu tura. A mmi Ḥebbu. Ɣur-m ma rsemmeḍ a Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu, aqra tuṭṭaḥ wagi ma as-tesɛeddiḍ ttqariɣ. Ad s-tefkeḍ la bronchite a mmi Ḥebbu. Rǧu kan tura s leɛqel. Ha-t-a. Ad sguḥeɣ, sguḥu temɣarin ma as-tisɛeddiḍ. Rǧu, xaṭi, rǧu. Ur sguḥuɣ ara. Xaṭi, rǧu. Tusan tura dagi a Nna Fa, ɣur-m aman mazal semmeḍ ciṭa. Semmeḍ. Aya, dinna ttkikiḍeɣ, da kikiḍeɣ, ttkikiḍeɣ. Ya. Sguḥ sana a Nna Fa. Sguḥ kan s leɛqel, ma am-d-iniɣ kan. Aya weḥd-s ay tɣeṭṭeḍ. Ɛawed sguḥ. Ɛawed i ubrid-agi. Akka. Yerbeḥ. Sufella kan, neɣ? Kečč i yeẓran a mmi Ḥebbu. Awi-d santa afus-im a Nna Faḍma. Afus-iw ur sɛiɣ acu t-yuɣen a mmi Ḥebbu. Awi-d afus-agi. Lukan ihi nekk ad k-d-iniɣ a mmi Ḥebbu, sɛiɣ acu t-yuɣen. Awi-d a Nna Faḍma, ḥwaǧeɣ. Sɛiɣ acu t-yuɣen. Tugiḍ am teksa. Aya, sɛiɣ acu t-yuɣen deg ufus. Rǧu kan tura, ska, ska. Yiwen, sin. Rǧu a Nna Fa, yesɛa. Ay tiniḍ a mmi Ḥebbu. Lehlak ata tḥesbeɣ. Rǧu. A mmi Ḥebbu, fqaɣ, ay tiniḍ a mmi. Ya Nna Faḍma, susem tura dqiqa. Meɛna ay tiniḍ. A mmi Ḥebbu. 9, 10. Ṣafi, ṣafi, ṣafi. Aya, ḥesbeɣ acḥal yekkat wul-im i dqiqa. Acḥal ay yekkat i dqiqa? Ih. D iseggasen-agi ad trusu deg-s tiyitiwin, kečč ad tmuquleḍ tiyita i dqiqa. Tura a Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu, ad k-d-iniɣ kan. Ihi ma d tagi d tiyita i dqiqa, ur sɛiɣ acu yuɣen ul-iw a mmi Ḥebbu, axaṭer. A mmi Ḥebbu, lukan yella ka t-yuɣen, ahat ɣef ayen iɛeddan fell-as acḥal-agi d iyi-yeǧǧa. Acu kan, a mmi Ḥebbu, imi d mmi-s n tfamilt. D mmi-s n tfamilt neɣ ur yesɛi ara nnif. Uma ad tt-yeǧǧa. Ya. Tura kečč ad tmuqleḍ tiyita i dqiqa. Ad kem-id-sferḥeɣ a Nna Fa. Ay ixeddem am ssaɛa. Wala ay ixeddem. Aya tura nuɣal neqqim akkin. Yerna ad kem-sferḥeɣ. Ur sɛiɣ d acu kem-yuɣen. Xas qqim kan. Ih. Acu-t a mmi Ḥebbu? Amqar ur sɛiɣ acu kem-yuɣen a Nna Fa. Ẓriɣ, ur k-isɣar taqendurt, ẓriɣ ur tettafeḍ ara. A mmi Ḥebbu. A Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu, ayen akka i d-qqareɣ si ṣṣbeḥ, aqerru yebda ad teqqareḍ ur sɛiɣ acu kem-yuɣen. A Nna Faḍma, aqerru ma ad qqareɣ. Iceqfan-nni yakk, kullec ufiɣ. Wigad tufiḍ-ten? Wigad ufiɣ-ten-id, ufiɣ-d kullec, ufiɣ-ten-id. U kullec. Akka i tesferḥeḍ a mmi Ḥebbu ihi. Ṣafi akka i tferḥeḍ. A mmi Ḥebbu, akka, dinna fqaɣ mi d-nniɣ, nniɣ-as ihi, la visite-agi cwiya akka, yusɛa acu yufa. Tura a Nna Faḍma, a mmi Ḥebbu. Tusmed lehlak-agi icemten meqqren, imni ulac. Akka i tferḥeḍ. Wigad-agi, wigad ufiɣ. Akka i tiniḍ a mmi Ḥebbu. Ha, semmeḥ-iyi kan. Ciṭ n waman, caḍeɣ. Ay tecceḍ taɛebbuḍt-iw a mmi Ḥebbu, acayuḍ a Rebbi, rniɣ acayuḍ lɛes. Semmeḥ-iyi dqiqa a Nna Faḍma, ad rnuɣ ad aruɣ ciṭuḥ. Simi tettaruḍ, simi ferḥeɣ. Ẓriɣ, ẓriɣ, ẓriɣ. Aru a mmi Ḥebbu. Ha-t-a, ak-nniɣ anda arma yeččur akk lkaɣeḍ. Mmi Ḥebbu. Ha-t-a. Mmi Ḥebbu. Ha-t-a ya Nna Faḍma. Akka. Tura am d-iniɣ daɣen. Mmi Ḥebbu. Am d-iniɣ akk acu kem-yuɣen. Mmi Ḥebbu. Axaṭer ma ifat teẓriḍ d acu kem-yuɣen. Ula d ddwa ad yishil. Ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu. Akka. Kemm ad tḥadareḍ iman-im. Ufiɣ-t-id akk yiwet yiwet. Mmi Ḥebbu. Tura daɣen ad k-d-iniɣ, ṣṣeḥ, nekk awi-d kan ad d-afeḍ timeqqranin. Tiṭuṭḥanin. Wa, atan uma kus. Aha, kan taṭuṭaḥt nufa-tt-id, tameqqrant nufa-tt-id. Ur ttagad a Nna Faḍma. Aya. Mmi Ḥebbu. Tura teqqareḍ a mmi Ḥebbu, ma d ayen akka i k-d-tufiḍ akka. Ẓriɣ-t. Imi a mmi Ḥebbu, ma ixeddem deg lehlak acḥal iseggasen a mmi Ḥebbu. Uɣaleɣ a mmi Ḥebbu, ssneɣ lehlak uqerru akter uqerru. I ssneɣ a mmi Ḥebbu. A mmi Ḥebbu, xas ad tettuḍ lehlak-nni, netta ad k-id-yesmekti. Xas teṭṭseḍ ad kem-id-yessaki. Acu n wuḍan, nanna-k Faḍma, ur ten-buddeɣ ara i umcum a mmi Ḥebbu, ddemmer lehlak tewser. Twala. Quand même a Nna Faḍma, ddeqs, ddeqs. Voilà, Nna Faḍma. Tura ad nekmasi s uqerruy-im a Nna Faḍma. Mmi Ḥebbu. Ittusemma aqerruy-im, surtout tenniḍ-iyi-d ma tesguḥeḍ i kem-ittaqraḥ, yak? Ittberriq a mmi Ḥebbu. D acu, mmi Ḥebbu? Tura win yemken tesɛiḍ ciṭṭaḥ la tension a Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu, sɛiɣ deg la tension s aqerruy, a nanna-k Faḍma, a mmi Ḥebbu, a mmi Ḥebbu, la tension. Awal-agi la tension, aql-ik kra a mmi Ḥebbu. Ah, la tension a mmi Ḥebbu. Sɛiɣ deg la tension, yemken. Ah, sɛiɣ deg la tension s aqerruy, a nanna-k Faḍma. D acu-t? La tension. D acu-t ihi a Nna Faḍma? A mmi Ḥebbu, aqerru. Aqerru a mmi Ḥebbu d les nerfs. A mmi Ḥebbu d les nerfs ara yettalin s aqerru, mačči d la tension, mačči a mmi Ḥebbu. Ḥder wi k-iqqaren a mmi Ḥebbu. Ǧaɛluha d win i d wa, a Nna Faḍma. Ma d winna i d wa a mmi Ḥebbu, aru d les nerfs. Ẓriɣ acu ay xeddmen deg-k a mmi Ḥebbu. Ha-ten aru d les nerfs a Nna Faḍma, ha-t-a, ruḥ a sidi. Ass-agi tesɛiḍ zzher, ad neddu di lebɣi lweqt nesɛa, akken i m-yehwa taru, ruḥ. Ah, awer k-yerẓ Rebbi, ad k-ṭṭef deg ufus. Idmaren-im a Nna Faḍma, ad nuɣal ɣur-sen. Meɛna mi nniɣ ṣṣeḥ, wwiɣ akk am d-iniɣ. Acu tufiḍ a mmi Ḥebbu? Acu tufiḍ? Ulac. Akken afuḥan i tufiḍ. Nɛam, ulac. Ad teqqareḍ ugadeɣ a mmi Ḥebbu. Ay tiniḍ, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ur ugadeɣ ara ad mmteɣ a mmi Ḥebbu. Tura am-d. Ay tiniḍ a mmi, ad teqqareḍ ugadeɣ. Acu tugadeḍ a mmi Ḥebbu? Acu tufiḍ? Arǧu, ulac acu. Ay tiniḍ a mmi Ḥebbu, meqqreɣ ssawḍeɣ a mmi Ḥebbu, ay tiniḍ sɛiɣ lkuraj. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Eǧǧ-iyi tura am-d-iniɣ a Nna Faḍma. Ad teqqareḍ ugadeɣ a mmi Ḥebbu, tessefqeɛ. Ihi mi tekfiḍ ini-yi-d. A mmi Ḥebbu, kečč ay d-yinin ad teqqareḍ ugadeɣ. Eǧǧ-iyi am-d-iniɣ. Ah, mmi Ḥebbu tugadeḍ, nekk ugadeɣ. Ihi, a Nna Faḍma, ur ttagad ara. Tesma bɣiɣ kan am-d-iniɣ ula d aqerruy-im, ula d idmaren-im d la tension ayenni. Ad nettuɣal s wadda a mmi Ḥebbu, idmaren-iw d la tension. Ah, s aqerru-w ak-qqareɣ ansa iɛeddi, teqqareḍ idmaren-im bitta. Sami Ḥebbu, acu ad d-yawi idmaren-iw? Ah, tension s idmaren-iw. Ah, tension. Ah, a mmi. Imken ula d wagi teẓriḍ d acu-t a Nna Faḍma. Ad k-d-iniɣ a mmi Ḥebbu, ẓriɣ, deg ay ixeddem lehlak a mmi Ḥebbu. Idmaren-iw a mmi Ḥebbu d ddemmar. Ddemmar-nni a mmi Ḥebbu ay yettali s aqerru, ay yettuɣal d les nerfs. U ddemmar-agi a mmi Ḥebbu, ad k-d-iniɣ ansi i d-yekka. Mačči ḥaca nekk a mmi Ḥebbu. Tilawin akk n Leqbayel akk a mmi Ḥebbu, d yiwen n lehlak i sɛant. A mmi Ḥebbu, seg wasmi d-nekker, ẓriɣ d-yekka a mmi Ḥebbu. Seg wasmi ad d-nekker tameṭṭut n Leqbayel meskint a mmi Ḥebbu, seblaɛ kan a mmi Ḥebbu. Yir awal, seblaɛ. Ma tettwargem a mmi Ḥebbu, err ar daxel, mmi Ḥebbu. Ma ur tt-yeɛǧib ara lḥal, err ar daxel. Seblaɛ kan, kmu kan, err kan ar daxel, err kan aɣummu a mmi Ḥebbu. Tura a mmi Ḥebbu meqqrit. Ayen akken yakk nerra ar daxel a mmi Ḥebbu, yuɣal ay irekkem am tasilt tura ur nezmir ara, yebɣa ad yeffeɣ a mmi Ḥebbu. Daɣ a mmi Ḥebbu, ḥder wi k-qqaren d aṭansyu a mmi Ḥebbu, d ayen akk nerra ar daxel seg wasmi ad d-nekker d tullas tiṭuṭḥanin a mmi Ḥebbu, nekkenti ad nettarra ar daxel. Ula d imeṭṭawen-nneɣ nekkenti s tullas a mmi Ḥebbu s tuffra. Teqqar-d aṭansyu. S tuffra i tettrumt, d lbaṭel wagi. Lbaṭel, ur teẓriḍ ara a mmi Ḥebbu. Ur teẓriḍ ara a mmi Ḥebbu. A mmi Ḥebbu ma d aqerru. D aqerru a mmi Ḥebbu ad yettemḍaɣ am uḥuli. Ba, ba. Ad as-d-slen si tejmaɛt. Ḥaca win ara s-yinin, aqrur-agi ad t-iḥrez Ṛebbi, teǧhed taɣect-is. Ad d-iffeɣ iẓwer. Tura. Dɣa mmi Ḥebbu ma yella dinna baba-s, dɣa s tcuf uqendur. Saɛd. Ma d taqrurt, a mmi Ḥebbu ad tettinẓi am temcict kan s leɛqel. Yerna a mmi Ḥebbu a win s-d-islan, ḥaca win ara s-yinin, nekk mi xzu Ṛebbi. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, a tesfallat i wayen n diri, ad ig Ṛebbi ad teččeḍ taqerruct-im. Mmi Ḥebbu. Mmi Tesɛam d lbaṭel ameqqran, a Nna Faḍma. Safi a mmi Ḥebbu, safi a mmi Ḥebbu, aqrur. Ṣṣebyan lmalaykat. Taqrurt ur neẓri ansi d-tekka. Mačči d lbaṭel wagi a mmi Ḥebbu? D lbaṭel ameqqran, a Nna Faḍma. Yerna a mmi Ḥebbu, i yuɣen irgazen ur ttrun. Mbuh, mbuh! Acu daɣen a Nna Faḍma teqsiṭ-agi? Ur kan kini i yuɣen irgazen ur ttrun. Kra n yiwen akka yergaz. A mmi Ḥebbu, yukan yettɛeddi fell-asen 19 n wayen ay yettɛeddin ɣef tmeṭṭut n Leqbayel. Aya ttmeǧǧid ṣṣbeḥ tameddit. Mmi Ḥebbu. Safi ur zmiren ara msakit. I yuɣen irgazen ur ttrun. Ur zmiren ara a mmi Ḥebbu. Yerna ḥfa tǧeɛl. A mmi Ḥebbu, mačči d isem. Nezmer ad nsuɣ. Nekk isawi Leqbayel, nezmer ad nennaɣ. Ayen a mmi Ḥebbu, asmi yeḥma useqqi. Di lgerra. Mačči kan tagi, timezwura, timezwura a mmi Ḥebbu. D ayen wten i newwet. D ayen nnuɣen i nennuɣ. D ayen immuten i nemmut. A mmi Ḥebbu. Ad as-tiniḍ ur ssinent ara ad zuɣent neɣ ur ssinent ara ad regment. Mais ala, d ayen i bɣiɣ ad m-d-iniɣ. Lukan tsuɣemt, ad kent-id-slen. Amar ad rren aḍar. Lqum-agi-nwen akka kenwi. Ay imezwura-nni d ijehliyen, a mmi Ḥebbu. A mmi Ḥebbu. Anɛam. Tamezwarut ad k-d-iniɣ ayɣer ur nettsuɣ ara. Oui. A mmi Ḥebbu, ur nebɣi ara ad neg aɣilif i yergazen-nneɣ neɣ i warraw-nneɣ. Oui, tagi. Oui. Ay irgazen hcicit, ur zmiren ara i uɣilif, ur ǧhiden ara. A mmi Ḥebbu, nini tura irgazen a mmi Ḥebbu. Kečč d ṭṭbib teẓriḍ. Ẓriɣ. Irgazen a mmi Ḥebbu, amek ɣilen nitni? Ɣilen lǧehd, ɣilen lǧehd d tifucal. Ǧehd mi refden tacekkart n ssiman sufella n weɣyul d win i d lǧehd. Netta lǧehd a mmi Ḥebbu, lǧehd a mmi Ḥebbu d tasa d ṣṣber, d win i d lǧehd. Tura a mmi Ḥebbu irgazen, ad ten-twaliḍ akka, s berra, d uzzal. Zdaxel d uffal. Ma d tilawin, tameṭṭut ad tt-twaliḍ si berra d uffal, zdaxel d uzzal. Ay a mmi Ḥebbu. Tagi a Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu. Tagi ula i temliḍ. Tahtan a mmi Ḥebbu, teẓriḍ. Ẓriɣ-t. Anda ara teẓreḍ? A mmi Ḥebbu. Tameṭṭut tesɛa cwiya kter n urgaz. D ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu, cwi. Neggar-d deffir-sen ciṭ n portion. Oui, d ṣṣeḥ. Acḥal n temɣarin i d-mmugreɣ ad d-ini, ma gguraɣ-as-d yiwwas, la ilaha illallah Muḥemmed Rasul. A mmi Ḥebbu. Anɛam, anɛam. Ih, tagi, tagi uɣilif-agi ur nebɣi ara neg aɣilif i yergazen-nneɣ neɣ i warraw-nneɣ a mmi Ḥebbu. Muḥdi ur bɣiɣ ara s-geɣ aɣilif deg mi aql-i ar ccib n leɛmer-iw. Ayen d-tenna tmeṭṭut-is kan seblaɛ kan, as-qqareɣ kan, ur s-ttgeɣ ara aɣilif, neɛmuc ddunit teɣṣeb ad iruḥ deg ubeɛḍ iɣeẓran a mmi Ḥebbu. Umaga! Umaga d azmar i tezmer, yukan tuɣal ar ṣṣeḥ. Acu a mmi Ḥebbu, nekkini Muḥdi ugadeɣ i t-ittaɣen, as-seblaɛ kan. Axaṭer a mmi Ḥebbu, nekkini, a mmi Ḥebbu d mmi, d tasa-w. Ma d nettat, d argaz-is kan. Oui, oui. Mačči a mmi Ḥebbu, ur tesseɛdaleḍ ara tasa akked teqrinsa. Mmi Ḥebbu. Oui. Tura a mmi Ḥebbu ay teqqareḍ d attention. D attention. D attention a mmi Ḥebbu. Tura nekk ad d-qqareɣ aqerru-m akked idmaren-im d attention. Ulayɣer akk. Bɣiɣ ad m-d-rnuɣ ula ɣef cayuḍ-agi a Nna Faḍma. I wagi d acu d a mmi Ḥebbu? Acayuḍ-agi akked imirẓig-agi a Nna Faḍma, ilaq ad kem-ceggɛeɣ ɣer Tizi Uzzu ad tesɛeddiḍ la radio. Yiwen n lxiḍ akken am xemmen ar daxel. Ayɣer? Ad ẓren ma ur tesɛiḍ ara l'ulcère. A mmi Ḥebbu, mi nekfa tamacahut i tt-id-nerr s wadda, a mmi Ḥebbu, dɣa wagi d-teqqareḍ akka l'insire-agi, a mmi Ḥebbu. As-tayef abrid ɣer tɛebbuḍt-iw, a mmi Ḥebbu. A mmi Ḥebbu, acu ad d-yawi l'insire anga yella? A mmi Ḥebbu, ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ma d wagi ad d-teqqareḍ akka, a mmi Ḥebbu, l'insire. Seg tension uɣal ɣer l'insire. Yemken ula d wagi daɣen d kemm i yeẓran, a Nna Faḍma. D nekk i yeẓran a mmi Ḥebbu ixeddem deg-i? A mmi Ḥebbu. D acu? A mmi Ḥebbu, taɛebbuḍt-iw d acaḥuḍ, d acayuḍ. Acayuḍ-agi a mmi Ḥebbu, yekka-yi-d si tasa-w. Mi d-iruḥ si tasa-w a mmi Ḥebbu, ay d-iruḥ ɣer tɛebbuḍt, ad yettuɣal d acaḥuḍ. U tasa-w, tasa-w a mmi Ḥebbu yekka-yas-d imi tegzem ɣef sin, tebḍa ɣef sin a mmi Ḥebbu. Seg wagi i d-yekka a mmi Ḥebbu, tebḍa tasa-w ɣef sin. A Nna Faḍma. Akken nekk ad am-tt-yini. Tasa yiwet, ur tebḍa ara ɣef sin. Irgazen amar, nekkni s tilawin. Nekkni s tilawin a mmi Ḥebbu, ḥder wi k-iqqaren. Tasa n tyemmat tebḍa ɣef sin. A mmi Ḥebbu, sin n nnefḥeṣ. Nnefṣ amezwaru a mmi Ḥebbu, mimi. Muḥed-nni-inu a mmi Ḥebbu, ur yi-iga ciṭ n leqder, ur yi-iga ciṭ n lḥerma a mmi Ḥebbu. Nnefṣ-nni yebɣa ad t-ikref s ddeɛwessu. Nniɣ-am ṭixer ur igi n ddeɛwessu. Atan da, cṭer i tessneḍ a mmi Ḥebbu. Nnefṣ-nni nniḍen a mmi Ḥebbu ay yettḥarab. Mi yekfer nnefṣ-nni, nnefṣ nniḍen ad s-d-yini, annaɣ ad kem-ixdeɛ Rebbi. Ad kem-ixdeɛ Rebbi, terṣiḍ taqabact, terṣiḍ kan deg uqerru-m, ad kem-ixdeɛ Rebbi. D netta i m-d-ildin tawwurt, d netta i m-d-isneɛten tafat, yis i yeɛmer uxxam-im, yis ur tengireḍ ara, annaɣ ad kem-ixdeɛ Rebbi. Wa tura a mmi Ḥebbu, ṣafi yiwen n nnefṣ akka yečča-t ucayeḍ, win nniḍen yettḥarab dɣa ttḥukkun. Acayeḍ. Malika, tesɛiḍ lḥeqq a Nna Faḍma. Xaṭer a mmi Ḥebbu, ḥder wi k-iqqaren. Tasa n tyemmat a mmi Ḥebbu. Tasa n tyemmat a mmi Ḥebbu, akka i texdem, akka i tgezzem. Ad teqqareḍ ass-agi ulac lɣaci, nesɛa ciṭ n lweqt, neɣ? Ruḥ kan a Nna Faḍma, akka tani, ad tas-nneɣ. Zzman a mmi Ḥebbu. Asmi yenṭeq kullec. Asmi ɛeddan lewḥuc. Asmi tella dya a mmi Ḥebbu. Ihi walan medden, walan medden tafunast tɛedda-d. Ihi a mmi Ḥebbu yeqfel akk yimi-s, ijerreḥ akk yiles-is, ad tettquddur akk d idammen. Muqlen-tt medden, nnan-as, ay lxelq-agi, acu i kem-yuɣen akka? Ɛni di tɛerqeḍ temmɣeḍ deg yidmim? Neɣ d temmɣeḍ ad teččeḍ tiɛfert? Acu i kem-yuɣen akka? A mmi Ḥebbu teskuki, tenna-yasen-d, mačči d idmim, mačči d taɛfert. A mmi Ḥebbu tenna-yasen, ur seqḍeɣ tessnem-iyi. D tasa-w i d iyi-ijebbden. Sɛiɣ-d mmi d inisi. Taglimt-is d isennanen. Ma ur t-mciḥeɣ nekkini, mlet-i wi ara t-imecḥen. Am yeɛfu Rebbi a Nna Faḍma. Yeɛfu-yak a mmi Ḥebbu. Tessefruyeḍ, yak. Ad irufan i yessefra, yak qqaren zik a mmi Ḥebbu, lemtul n zik. Aṭas n medden a mmi Ḥebbu. Ǧeɛlen leqraya. Deg win akka d-teqqareḍ, akka isem-is akka? Aɣerbaz. Aɣerbaz, akka. Mačči aɣerbal, aɣerbaz. Aɣerbaz. Ǧeɛlen leqraya deg uɣerbaz-agi kan. Ay ẓer, asmi ttruḥun ma ɛemten imɣaren-agi a mmi Ḥebbu. Tura a mmi Ḥebbu, tasa n tyemmat am tasa n tfunast-agi a mmi Ḥebbu. Tigi d tiqsiḍin n zik, a mmi Ḥebbu. Tiqsiḍin n zik a mmi Ḥebbu. Tella tayeḍ a Nna Faḍma. Acḥal iberdan i tt-id-teḥka temɣart n yemma, meɛna ur cfiɣ ara. D acu-tt a mmi Ḥebbu? Tella deg-s tasa-agi, mi yella uqelmun. Tella! Tella? Akka i d-ifka Rebbi ɣef ccada, akka i d-ifka. Nniɣ-ak-d a mmi Ḥebbu, keččini di leɛmer d aqrur, ifhem d amɣar. Ihi a mmi Ḥebbu, nnan-d zik. Tella yiwet temɣart akka, mani kan nanna-k Faḍma a mmi Ḥebbu, tesɛa kan yiwen n wewḥid. Urɛad meskin d-iga akka tḥerres deg axxam a mmi Ḥebbu. Lmut tettufaṛes, tebɣa ad teḥḍer lferḥ-is a mmi Ḥebbu. Tḥar. Ddunit tettufaṛes. A mmi Ḥebbu, a mmi Ḥebbu. Ihi, urɛad kan akka ibeḥḥet wara kan iṭaḥ, iga-yas axxam a mmi Ḥebbu, sebɛa n waḍan d wussan terwa lferḥ meskint. Tameɣbunt, am nekk. Ihi a mmi Ḥebbu tefreḥ, tewwi-d tisrit. Urɛad iḍwer waggur a mmi Ḥebbu. Tenna-yas tesrit-nni i yemmi-s, tenna-yas, teẓriḍ? D yemma-k neɣ d nekk? Allah arḥam, Allah arḥam. Mmi Ḥebbu. Tura muqel kan a mmi Ḥebbu, kečč teɣriḍ. Muqel kan tura a mmi Ḥebbu, tasa n mmi-s tekka-d si tasa n yemma-s. Oui. Amek tasa n yemma-s werǧin tbeddel ɣef tasa n mmi-s? Amek tebɣiḍ tasa n mmi-s ad tbeddel ɣef tasa n yemma-s? Lukan mačči. Ɛni kan muqel kečč teɣriḍ? D acu wagi a Nna Faḍma? Iḥeckulen. Yah. Uma a mmi Ḥebbu. Tasa tefka-d tasa. Amek ara tbeddel ta ɣef ta? Lukan s leɛqel-is i yella uqcic amerbuḥ, amek akka dɣa tṣeḥḥa, aya awal i tmeṭṭut-is? Ya mmi Ḥebbu, tenna-yas d yemma-k, neɣ yerna-yas rnu. Mačči d awafeq ara tessufɣeḍ kan. Tenna-yas akken ad tḥeqqeɣ ur d-tuɣal ara, ad tt-tawiḍ s asif, ad tt-tezluḍ, ad yi-d-tawiḍ tasa-s deg uqelmun. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, a sidi, a Laṭif. Ayaz, yessi-s n medden a mmi Ḥebbu, kra d ssus ma kecment axxam-ik. Ih a mmi Ḥebbu, aqcic aseɛd, ak-qqareɣ ur yelli ara s leɛqel-is, yewwi yemma-s ar asif. Yezla-tt. Yerra-tt-id deg uqelmun. Tasa-s. Imi d-yuɣal yeɣli ṭṭlam a mmi Ḥebbu, imken yesɛa iɛdawen neɣ d iɛeddamen, wissen mmɣen fell-as ɣeḍren-t ad t-zlun. Ih, tasa n yemma-s, mi twala akken ad immet mmi-s a mmi Ḥebbu, xas akken deg uqelmun, tsuɣ-d. Tenna-yasen aya, urweɣ-t ur d iyi-yuriw ay at leɛraḍ. Ay aqirsi wudem-iw udem Ṛebbi ay at leɛraḍ. Muqel tura. A mmi Ḥebbu, wigad-nni mi slan i tasa ad d-tsuɣ seg uqelmun, feqɛen, rewlen, ǧǧan-t. Tura, tura a mmi Ḥebbu. Netta, igzem-itt-id, yerra-tt-id deg uqelmun. Nettat xas akken tegzem d taqeṭṭiṭ, ur tefki ara fell-as afus. Voilà. Tasa n tyemmat, mmi Ḥebbu. Tura, tura mi d-nniɣ llina a mmi Ḥebbu, mi d-nniɣ taqsiṭ-agi n tfunast, twehmeḍ. Wehmeɣ. Wehmen medden imi tafunast tesɛa-d yiwwas mmi-s d inisi, tmecḥ-it, ijreḥ uqemmuc-is. Tettun tinisit. Tinisit am melmi i d-tesɛa d inisiwen s isennanen tjerreḥ. Tettun tinna medden a mmi Ḥebbu. U daɣen, tettun tasa n tyemmat. Tasa n tyemmat deg-s tasa n tfunast, deg-s tasa n tnisit, deg-s tasa yakk n wayen yettarwen di ddunit. Awal, awal ara nefhem, awal. Tura kečč ay teqqareḍ d lilsiḍ. A mmi Ḥebbu ay teqqareḍ d lilsiḍ i tehri. Tura a Nna Faḍma, nekkni, nekk qqareɣ-as d lilsiḍ, kemm semmi-as ayen i m-ihwan. Neḥseb taɣawsa yiwet, kenwi s wigad yeɣran tesmim-as akken nniḍen, neɣ akka a mmi Ḥebbu. Ad teqqareḍ a mmi Ḥebbu, am yemma-k, ad tzeɛfeḍ. Ah, ur ttzeɛfeɣ ara, ruḥ kan. Ur k-iniɣ imeẓyanen-agi mi ttwaliɣ akka. Seg wigi meqqren akka. Neɣ a mmi Ḥebbu tikwal xeddmen kan di tufḍiḥin. Oh. A mmi Ḥebbu. A mmi Ḥebbu. Ayɣer? A mmi Ḥebbu. Ala, ma nwali akken a mmi Ḥebbu. Tura, nekkni neqqar-as ur ttsetḥin ara. Kenwi s wigi yeɣran teqqarem-asen moderne civilisé. Safi imeslayen akka, yerna ak-d-iniɣ ssa. Kečč aql-ik ak-d-ttmeslayeɣ a mmi Ḥebbu. Oui. Wagi d arrac-agi n tura a mmi Ḥebbu, ur asen-ttmeslayeɣ ara, axaṭer a mmi Ḥebbu, imeẓyanen-agi n tura, ma asen-nettmeslay ad ddsen, axaṭer ǧeɛlen. Ǧeɛlen a mmi Ḥebbu, nekkni s yemɣaren-agi ur nesɛi acu neẓra d lmal. Wala tura. Yeɛreq-asen a mmi Ḥebbu, tettaɛraq-asen gar tmussni d leqraya, ǧeɛlen kif ǧeɛlen leqraya a mmi Ḥebbu, deg wagi akka d-qqareḍ akka, di lakul akka d-qqareḍ akka a mmi Ḥebbu. Aɣerbaz a Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu, aṭas i k-d-nniɣ a mmi Ḥebbu, yerẓa-k ustilu. Yerreẓ. Ha-t-an, ha-t-an a Nna Faḍma, twalaḍ? Mmi Ḥebbu. Yeǧǧa-yi, ha. Ih, a mmi Ḥebbu. Balak ad tekfu wagi. Akken a mmi Ḥebbu. Ḥeqqa ayen yugar. Ih, a mmi Ḥebbu, deg ur ten-ttmeslayeɣ ara. Oui. Ur ten-ttmeslay ara a mmi Ḥebbu, axaṭer ad ddsen fell-aneɣ. Ay asif ten-iwwin ur ẓrin ara. Ma d kečč akka a mmi Ḥebbu, ad k-iḥrez Ṛebbi, aql-i ha, ad ak-ttmeslayeɣ kan am mmi a mmi Ḥebbu. Tura Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu, ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, axaṭer a mmi Ḥebbu, mmi-nni tura yekfa umeslay akked-s. A mmi Ḥebbu tura akked mmi-nni, yeggra-d kan ṣṣbeḥ ad d-yini: "Ɛla xir a yemma, qqim di lehna a yemma." Nekk a mmi Ḥebbu qqareɣ-as: "Ɛla xir a mmi, ad d-uɣaleɣ d bxir a mmi." Safi a mmi Ḥebbu, ameslay-iw nekk akked mmi kan tura: "Ɛla xir, qqim di lehna, ɛla xir ad d-uɣaleɣ di lehna." Mmi! Tura Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu. Ur zeɛɛef ara ɣef mmi. Ur zeɛɛfeɣ ara a mmi Ḥebbu, ur zeɛɛfeɣ, zeɛɛfeɣ ɣef sseɛd-iw. Ddunit i iɣeṣben. Ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu. Ur lweqt ur sɛin ara. Ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu, meɛna ak-d-iniɣ kan. Anɛam a Nna Faḍma. A mmi Ḥebbu, asmi meẓẓi. Ḥaca netta i yellan imiren. Dadda-k lḥaǧ a mmi Ḥebbu, d imɣerraq. 25 sna i yeqqim ɣef yiwen uberḍi a mmi Ḥebbu. Wellah. Rǧiɣ dadda-k lḥaǧ umi d-cfiɣ. A mmi Ḥebbu, asmi iruḥ Muḥ dagi di tɛebbuḍt-iw. Asmi d-yuɣal yufa-t-id iberrem cclaɣem d argaz. Ih, a mmi Ḥebbu, argaz d imɣerraq. Ǧeɛl-it yemmut. Ulac tabrat, ulac aṣurdi, ulac a mmi Ḥebbu. Akka i xeddmen. Ggriɣ-d a mmi Ḥebbu, ggriɣ-d s imɣaren akked yilewsan. Ɛṭa-ten ṣṣeḥḥa. Mačči d tiyita ara kkateɣ a mmi Ḥebbu. D axxam lɛali. A mmi Ḥebbu, argaz d imɣerraq. Atan ɛṭi-ten ṣṣaḥa, tajmilt-nsen, jemɛen-iyi-d akk d mmi, fkan-iyi ciṭ lqut. D acu a mmi Ḥebbu, d tameṭṭut deg yemɣerreq. Safi a mmi Ḥebbu, yir ccɣel d nekk, yir awal d nekk. Ihi amek xeddmeɣ a mmi Ḥebbu? Reggleɣ kan ar lexla. Isuffeɣ izimer, ad awiɣ ili-s n taduṭ a mmi Ḥebbu, ad t-llemeɣ, ad awiɣ Muḥ-iw ad ruḥeɣ a mmi Ḥebbu. Ya mmi Ḥebbu, ma naweḍ ar lexla a mmi Ḥebbu, nekk ad ttellmeɣ ciṭaḥ-nni n taduṭ, netta a mmi Ḥebbu ad yazzel akk ad ittabaɛ iferṭeṭṭa. Ad ittmuqul aɛcuc a mmi Ḥebbu, dɣa a mmi Ḥebbu sya ar dagi ad yazzel ɣur-i, a mmi Ḥebbu, ay iga akka akk times txaltin, ay izmeḍ, ay issuden a mmi Ḥebbu sya, ay issuden sya, i d-yenna yemma, ḥemmleɣ-k. Dɣa a mmi Ḥebbu ma ad d-yini akka, a mmi Ḥebbu ttuɣ lehlak-iw, ttuɣ laẓ, ttuɣ kullec a mmi Ḥebbu. Ttuɣ akk acu i yuɣen a mmi Ḥebbu ma ad iruḥ ɣer ɣur-i yizmeḍ. A mmi Ḥebbu ad iruḥ ad ilɛeb, ad ilɛeb. Dɣa ad yazzel ɣer ɣur-i a mmi Ḥebbu, ma yeɛyu, ad iruḥ ad isumet kan akka taɣma-w ad iṭṭes. A mmi Ḥebbu, ad selfeɣ akka i tqerrust-is. A mmi Ḥebbu, am akken akk ad sellmeɣ akk, ad selfeɣ akk i ugerruj akk yellan di ddunit a mmi Ḥebbu. Akka i k-qqareɣ a mmi Ḥebbu, ttuɣ kullec, ttuɣ akk kra ma yuɣ-iyi, ttuɣ lḥif-iw, ttuɣ a mmi Ḥebbu. Mmi Ḥebbu, lukan ad d-tuɣal teswiɛt-nni, anga mmi ad iruḥ ar ɣur-i, ad yi-d-immeslay, ad yi-ssuden, ad yi-izmeḍ ar ɣur-s a mmi Ḥebbu, uma sriɣ i ṣṣeḥḥa, uma sriɣ i rrbeḥ, uma sriɣ i kullec a mmi Ḥebbu. Semmeḥ-iyi, greɣ-ak-d Ceɛban di Remḍan a mmi Ḥebbu. Semmeḥ-iyi. Semmeḥ-iyi a mmi Ḥebbu. Semmeḥ-iyi a mmi, tura a mmi Ḥebbu, ay teqqareḍ lweqt ay yettruḥu. Aya. Mmi Ḥebbu. Nniɣ-am. Mmi Ḥebbu. Tessufeɣ-asen leɛqel ddunit. D ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu, aḥlil. U lweqt ur sɛin ara. D ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu, ay d-nniɣ ṣṣeḥ. Anɛam, anɛam. Lweqt ay yettɛeddi, lameɛna ɣef imawlan yettɛedda kter. A mmi Ḥebbu, tura aḥlil. Oui. Ssufeɣ-awen ddunit leɛqel, lameɛna a mmi Ḥebbu, asmi ad d-tezzim ar deffir, akka tǧeɛlem mazal lḥal, imawlan a mmi Ḥebbu ruḥen. Oui. A mmi Ḥebbu, ad tekkateḍ gar ifassen-ik, ad s-teqqareḍ, ya win i d-irran. Ur ṛwiɣ awal seg imi-nsen, ur ṛwin awal seg imi-w. Lukan ad d-uɣalen ad ǧǧeɣ meyya lecɣal akken ad qqimeɣ akked-sen akka ciṭaḥ a mmi Ḥebbu, acu? Amaɛḍar, ayen iruḥen iruḥ a mmi Ḥebbu. Tura a mmi Ḥebbu, yal uḥder wi k-iqqar. Tura ad s-teqqareḍ a Nna Faḍma, attan tura d jida, d jida ɣef jida. Arraw n warraw-iw a mmi Ḥebbu, ad s-tiniḍ tura ha-tt tettu akk imawlan-ines mmuten rkan. Ḥder wi k-iqqaren a mmi Ḥebbu. Ḥder wi k-iqqaren a mmi Ḥebbu. Ḥaca ayen ẓẓan imawlan-ik deg wul-ik ay ddun akked-k ddunit-ik merra. Ḥder wi k-iqqaren ayen k-ihwan ɣer-it, ayen k-ihwan jerreb-it, a win k-ihwan issin-it a mmi Ḥebbu. Ḥaca ayen akken i tafilt-nni kan ceɛren imawlan-ik deg idmaren-ik, deg wul-ik ay qqimen. Ini-as wina a mmi Ḥebbu. Anɛam, anɛam. Ini-as, taftilt i iceɛlen deg wul, seg wasmi yella d aleqqaq, d baba mi d-yettmuqul, d yemma yal ma ad d-tenṭeq. Ar ass-a ad tesmucɛul, ar ass-a mazal-tt ad treqq. Yeɛfu Rebbi. Yeɛfu Rebbi a Nna Faḍma. Yeɛfu-yak a mmi Ḥebbu, ma teqqareḍ a mmi Ḥebbu. Anɛam, a Nna Faḍma. Ad tiniḍ tura akka meqqret Nna Cabḥa, Nna Faḍma, yeɛreq-iyi wawal. Cabḥa d weltma, tesɛa weltma. Qqim kan a mmi Ḥebbu. Ihi a mmi Ḥebbu, yenna-yas. Yenna-yas, deg uqerru-w d acu d-yeggran? Nekk d-yuɣalen si kullec. Ma akka i neẓḍ aberkan deg uqerruy-iw d aḥiwec, taftilt-nni ssaɣen imawlan, yis i mazal ad nqeddec, a mmi Ḥebbu. Ar tura. Am yeɛfu Rebbi, a Nna Faḍma, ur ẓriɣ ara tessefruyeḍ annect-a. D urfan ay ssefrayen, a mmi Ḥebbu, d tasa i d taderwict. Tura a mmi Ḥebbu, ad k-iniɣ akka ṣṣeḥ. Ɣur-k a mmi Ḥebbu, ha. Ad k-ssufɣeɣ ddunit leɛqel, imawlan-ik mazal-iten ad ten-iḥerz Rebbi a mmi Ḥebbu, ɣur-k, mmi Ḥebbu. Ḥader ad k-ssufɣeɣ ddunit leɛqel, mmi Ḥebbu. Oui. Smeḥ-iyi a mmi Ḥebbu, greɣ-ak-id akk. Meslay lɛali akk a Nna Faḍma. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tura ad nuɣal ar lehlak-agi-inem quand même. Akka. Win i d ṣṣeḥ. Xaṭi, ula d imeslayen-agi tɛeddan a Nna Faḍma. Ad k-iɛuzz Rebbi a mmi Ḥebbu. Tura, ad k-iɛuzz Rebbi, mmi Ḥebbu. Kufareɣ, smeḥ-iyi. Wallah. Ça va. Mais ça va, mais ça va, ça va, ça va, ma teqqareḍ a mmi Ḥebbu. Tura, mazal ur d-nemmeslay ara ɣef yicariɛen a Nna Faḍma. Mmi Ḥebbu. Tura tigad-nni, nniɣ-am-d ar ṭṭabla yenna yiwen n wawal, nniɣ-am-d, d leɛtab, d temɣer, bezgent, teqqar-d asemmiḍ. Ayen umi neqqar, xilla n yemɣaren i t-issnen, rhumatisme. Ittusemma, ɛnan-ak Faḍma d taṛumit. A Mmi Ḥebbu, d tiṛumiyin i ihelken rhumatisme deg tmurt n Fransa. Mi tamurt-nneɣ teḥma a Mmi Ḥebbu rhumatisme. Ass-agi tura. A Mmi Ḥebbu, dagi tekkreḍ tessneḍ akk a Mmi Ḥebbu, ula d yemma-k, d ayen i ikerfen i tt-ikerfen a Mmi Ḥebbu i teqqareḍ rhumatisme. Ass-agi a Nna Faḍma, tuɣaleḍ-iyi am aɛedni, ansi s-tekkiḍ d asawen. Ala a Mmi Ḥebbu, mačči, ur aweḍ, a Mmi Ḥebbu. Ulac aɣilif, ulac aɣilif, ulac aɣilif a Nna Faḍma. Ẓriɣ a Mmi Ḥebbu, tura kečč d ṭṭbib tessneḍ. Ameɛna ula d amuḍin yessen deg-s axeddmet. Yerbeḥ a Nna Faḍma. Iya a Mmi Ḥebbu. Ay d-ini tura d acu-t, mačči d rhumatisme. A Mmi Ḥebbu. Ata awal tegreḍ-t-id a Mmi Ḥebbu. Tucar-iw d leɛtab. Mmi Ḥebbu, ay uliɣ a tisawnin, ay ṣubbeɣ a tikessarin a Mmi Ḥebbu. Ay d-wwiɣ a tizedmin, ay llemeɣ ay ilisen a Mmi Ḥebbu. Ay d-bubbeɣ ay asɣar, ay aẓru, ay azemmur a Mmi Ḥebbu. I lḥif, leɛra, laẓ, yir awal a Mmi Ḥebbu. D winna a Mmi Ḥebbu. Waḍ a Mmi Ḥebbu, axxam-agi-nneɣ, tessneḍ axxam-nneɣ, neɣ? Axxam n taddart. Axxam n taddart, ssneɣ. S uẓru i yebna a Mmi Ḥebbu. S uẓru. Ḥaca ayen d-wwin anak Faḍma ɣef Zaguris a Mmi Ḥebbu. Wallah. A Mmi Ḥebbu. Daɣen zzayla ḥaca ssamaɛin a Nna Faḍma, ma yettɛebbi. A Mmi Ḥebbu, awal kkiɣ-d seg-s, am qqareɣ qqimeɣ deg uxxam tnuḍin, deg yemɣaren a Mmi Ḥebbu di lewsan. Ihi ḥareɣ melmi ara sɛuɣ ciṭ n teɛcuct akka a Mmi Ḥebbu. Asmi d-nger lebni, nekk i s-innan i Muḥdi, nniɣ-as a Mmi Ḥebbu ur ttaɣ ara aɣyul. Nniɣ-as azal-nni n weɣyul ad d-taɣeḍ yis ciṭ n sselɛa. Nekk ad ibibi. Ɣef lagura akk i d-wwiɣ a Mmi Ḥebbu. Ay rnu tura a Mmi Ḥebbu ayen akk i d-bubbeɣ. Ay d-qqar teslit axxam-inu ur tettalaseḍ ara. Ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ ɣer teslit-im a Nna Faḍma. Tura a Mmi Ḥebbu, yeḍḥa-d ayen akk xedmeɣ nekkini, baggu, ur ttekkar ara. Akken i s-yenna winna a Mmi Ḥebbu. Anɛam. Acu kan bɣiɣ ad Mmi Ḥebbu, bɣiɣ ad izem awal. Ruḥ kan, kemmel. Semmeḥ-iyi a Mmi Ḥebbu. As-iniḍ a Nna Faḍma d tisirt n wawal. Wwiɣ. Ala, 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 ḥaca. Akken s-yenna winna a Mmi Ḥebbu. Rǧu kan uqbel ad d-ternuḍ awal-nni. A Mmi Ḥebbu. Ad d-iniɣ yeɛni i tuddar. Xas ur tesɛim ara zzayla ḥaca ssamaɛin. Taddart tesɛa akk ad d-tettrem. D ṣṣeḥ a Mmi Ḥebbu, meɛna ad tettreḍ ma teḥwaǧeḍ yiwwas uɣyul a Mmi Ḥebbu. Mačči d ma kul ass a Mmi Ḥebbu ad k-sɛedzen medden a Mmi Ḥebbu. Win ibennun yeḥwaǧ-it kul ass. Tura a Mmi Ḥebbu, ma d-uɣaleɣ ara ma dagi ayen akk ɛetbeɣ ad d-qqaren ur tettalaseḍ ara. Yenna-yas winna n zik. Yenna-yas ugar i ttiɣ akerra. Ay d-zedmeɣ ay isɣaren. Ay d-ččureɣ ay icbuyla. Ay srewteɣ ay annaren. Tura mi d-tewweḍ ccetwa, ad smeḥtareɣ iqeccaḍ. D kečč a Mmi Ḥebbu. Uɣaleɣ guraɣ-d as-qqareɣ i wul-iw. Qqareɣ-as, qqareɣ-as ay ul itettren tamurt, yesteqsay-itt ma tecfa. Ay ul-iw sebleɛ takurt-ik ibedden di ttnaṣfa. Ay ul izegren tafsut, rǧu ad teǧǧuǧeg ccetwa. Mmi Ḥebbu. Mmi Ḥebbu. Tura ay d-qqareḍ d rhumatisme, Mmi Ḥebbu. Am yeɛfu Rebbi a Nna Faḍma, lukan d ayen ara yaru, ata uriɣ-t akk ayen akka. Akka, Rebbi, a Mmi Ḥebbu, ad tedduḍ kan di lebɣi. Ah, war d imeslayen lɛali a Nna Faḍma. Tura, ula d lmal. Nettmeslay yeɛni ɣef zzayla ḥaca ssamaɛin, ula d lmal, mačči d rhumatisme, walakin aselsul n uzagur-nsen, ma ad tɛebbiḍ fell-as, lmeḥkwat-nni akk hellket. Acu lmeḥkwat a Mmi Ḥebbu? Lmeḥkwat-nni uselsul uzagur, a Ɛmer Tezima ɣef yili. Ǧǧa ɣef yiwen-is kan akka a Mmi Ḥebbu, ma ṭṭfeɣ akka ɣef yiwen-is kan i yeddukel akka a Mmi Ḥebbu. Yesɛa lmeḥkwat. Cwi ur ẓriɣ ara. Uma d ay yettaqraḥ akter. Ya. Safi nekkni akked lmal kif kif. Ɣileɣ tessent. Mačči kif kif nekkni akked lmal. Axaṭer a Mmi Ḥebbu ẓriɣ. Isemxallaf-aɣ wawal a Nna Faḍma. Akked yifeẓ. Nettra ara ifeẓ. Ḥebbu. Acu ad d-rnuḍ da, tban-d akka telhu. Llan wigad yettarran ifeẓ i wawal. Mmi Ḥebbu war. Ẓriɣ. Wigad-agi yettfeẓẓen awal, a Mmi Ḥebbu. Wallah. Ya Mmi Ḥebbu, kif kif aneɣ akked lmal. Kif kif. Ṣṣura kif kif. Ama d axerfi, ama d axerfi, ama d aɣyul. Ḥaca ssamayen u ḥaca ma naf. Teqqarem kan yemma-k, neɣ? Ih, imir-n tugiḍ. Mmi Ḥebbu, lehlak i lemxalafa, Mmi Ḥebbu. Ayen akk, a Mmi Ḥebbu. Awer awḍeɣ, yemma-k tameṭṭut lɛali, awer awḍeɣ, Yerḥem waldik. Ma d lehlak neɣ a Mmi Ḥebbu, ḥder. Imxalaf. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ a Mmi Ḥebbu, mertayen-agi d-teddreḍ aɣyul, tenniḍ-iyi-d ḥaca ssamayen. D leqder a Nna Faḍma, ttqadareɣ-kem. Ayɣer a Mmi Ḥebbu? Kečč qqaren medden aɣyul ḥaca ssamayen. Mmi Ḥebbu, a Mmi Ḥebbu, lukan i yi-d-tenniḍ izem, ad yi-d-tiniḍ ḥaca ssamayen? Non. Ur qqaren ara ḥaca ssamayen i yizem. Kečč a Mmi Ḥebbu teɣriḍ, d ṭṭbib a Mmi Ḥebbu. Ad k-steqsiɣ kan. D acu i inefɛen, d aɣyul neɣ d izem? D aɣyul a Nna Faḍma. Twalaḍ a Mmi Ḥebbu? Axaṭer, ini-yi-d ma yella wasmi d-temmugareḍ yiwen inehher-d izem, yerra-yas-d tifeddiyin n waman, yumel fell-as. Non. Aɣyul kul ass. Oui. Wala tura a Mmi Ḥebbu. Nekkni s Leqbayel a Mmi Ḥebbu. Aɣyul, imi ixeddem fell-aneɣ, inefɛ-aneɣ, neḥqer-it. Izem, ma ur ɣ-ičči, ur ɣ-inefɛa, nettqadar-it. Mmi Ḥebbu tura, twalaḍ tura amek nekkni d inekkaren n leḥsan. Lukan a Mmi Ḥebbu, semmeḥ-iyi, as-iniɣ Nna Faḍma teɣra. Ala, ala. Meɛna imi ẓriɣ teɣriḍ, tfehmeḍ ayen d-qqareɣ akka. Mazal. Ruḥ kan a Mmi Ḥebbu, lukan nettarra lxir a Mmi Ḥebbu. Ilaq yal taddart ad s-texdem i weɣyul lewṣayef akken s uẓru, amek akken s-qqaren akken a Mmi Ḥebbu. Taqubbet. Am tqubbet akken i uẓru. Axaṭer a Mmi Ḥebbu s yiɣyal i tebna tuddar. Oui. Yerna ad k-d-iniɣ awal a Mmi Ḥebbu. Anɛam a Nna Faḍma. Lukan tamurt-agi, lukan ad nxeddem akk fell-as amek akken i xeddmen yiɣyal fell-aneɣ a Mmi Ḥebbu, ahat tif akk timura. Acu a Mmi Ḥebbu, nekkni d izmawen akk. Ḥaca win ara nečč. Ad s-tiniḍ a Nna Faḍma teɣra. Ala, ala. A Mmi Ḥebbu, lukan ad ak-iniɣ. Nniɣ-as si lɛezza tmuḥdiwt tezmit tfart, a Mmi Ḥebbu. Ar gulleɣ lxir ad s-rreɣ i weɣyul, ma yuɣal ad d-iniɣ ḥaca ssamayen. Mmi Ḥebbu. Ad t-id-kfuɣ, a Mmi Ḥebbu, ass-agi ad t-id-kfuɣ, kečč tmeḥsiseḍ ad t-id-kfuɣ. A Mmi Ḥebbu, ar tikwal, ar kra n lɛibad ma ɛni d-adreɣ i beqquɣ ad d-iniɣ ḥaca ssamayen. Semmeḥ-iyi! Semmeḥ-iyi, a Mmi Ḥebbu. A Nna Faḍma, am akken qqaren s trumit, la philosophie. Walakin, acqa-kem, fhem, sfehmeɣ-t-id. Walakin, aḥeqq Rebbi ar sɛiɣ lḥeqq. Mmi Ḥebbu, yesferḥ Rebbi, yesferḥ Rebbi, Mmi Ḥebbu. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Nna Faḍma, aḥeqq Rebbi ar sɛiɣ lḥeqq. Wala. Ar nekk seg wass ar zdat, Maziɣ, ad s-iniɣ aɣyul ḥaca ssamayen. Xir ma tḥaǧeḍ, a Mmi Ḥebbu. Teddiḍ-iyi di lebɣi. D aɣyul ufrat. Win i k-d-yennan akken, nekk ur amek s-nniɣ d tameṭṭut, nekni s tilawin ur nefhim ara, ur nessin ara, ur neẓri ara. Ṣafi, ur amek i d-nenna. Ma d kečč i k-smeḥsen d ṭṭbib. Win i k-d-yennan akka, sewqeɛ-as amḍur. Ini-as ayɣer i yi-d-tenniḍ akka, sefhem-iyi-d. Sewqeɛ-as amḍur akken. Akka ara teḍru. Xir ma tḥaǧeḍ. Akka ara teḍru a Nna Faḍma. Atan deg wass-a, nefra-tent akk. Tura ad nuɣal, xaṭer si ttɛebga ad tɛebbiḍ aẓru, ikad newweḍ akk ar tigi. D aɛtab. D aɛtab. Ittusemma Nna Faḍma, d aɛtab-agi xir li teɛteb. Neɣ a Mmi Ḥebbu, imi akk neqqim ar tura, ur ẓriɣ ara amek. Ad d-guri di lmeḥwat, neɣ ad d-guri deg uɛebbuḍ. D ṣṣeḥ. Ad taɣeḍ, ad taɣeḍ. Ad taɣeḍ, ad taɣeḍ. Ur as-telluẓem zik. Neɣ a Mmi Ḥebbu, a wi k-iḥkan, Mmi Ḥebbu i iɛeddan ɣef, a Mmi Ḥebbu, taftalt-agi. Amer ttafeɣ ur tt-ttwaliɣ ara ula di targit. Neɣ a Mmi Ḥebbu, s taftalt. Tameddit rnu-yas aman d taftalt. Azekka-yin d taftalt. Teffeɣ-iyi-d seg imeẓẓuɣen a mmi Ḥebbu, ama d tafeɣ ur tt-ttwaliɣ ara ula d a mmi Ḥebbu. Neɣ a mmi Ḥebbu, ur la ẓriɣ ara a mmi Ḥebbu, yernu ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekkini ufiɣ taftalt. A wiyaḍ ulac ula d ciṭ n teftalt. A wiyaḍ a wellah ar d abelluḍ. Ayɣer tagi ubelluḍ? A mmi Ḥebbu. Tettaẓem kan akka belluḍ ur n wass, neɣ amek? A mmi Ḥebbu, ad yuɣal d awren. A mmi Ḥebbu, abelluḍ. A mmi Ḥebbu, ad t-id-ddmeḍ, ad t-tesfeɛreḍ, ad tezzuḍ di bufreḥ, a mmi Ḥebbu. Ad tezzuḍ, ad tebriḍ d awren. Dɣa a mmi Ḥebbu, a mmi Ḥebbu, zzman zik, ma ad d-smektiɣ, a mmi Ḥebbu, ma ntezzu akken abelluḍ, a mmi Ḥebbu. Muḥ dagi-inu akked warraw n ɛemmi-s ad qqimen, dɣa mi ɣ-ǧǧant kan akka nekkenti nezha, a mmi Ḥebbu, dɣa ad ḍeqqren akka sin iḥellaḍ ur feɛɛjen ara. Dɣa ad ṭṭerḍqen, a mmi Ḥebbu. Nekkenti ad nezɛef, ad nsuɣ fell-asen, nitni ad ddsen, ad rewlen. Lḥal nefreḥ, a mmi Ḥebbu, ma ad nwali akka. Dɣa kečč, a mmi Ḥebbu, ar d-ak-d-iniɣ. Yernu, a mmi Ḥebbu, yewɛer. A mmi Ḥebbu, ur d-tessawaḍeḍ ara akka ad d-tgeḍ ciṭ n teḥbult, arama tcerweḍ-tt merra. Ur yesɛi ara lɛeḍma, ur yesɛi ara leɣri, a mmi Ḥebbu, yettekriṛiḍ akka. Ur tessawaḍeḍ ara ar bufreḥ arama yedda leɛmer-ik, a mmi Ḥebbu. Yernu, a mmi Ḥebbu, ad yettneḍ deg imi. D acu? Mačči d tfuḥat-agi ay babubu, yeṭṭef deg-neɣ tarwiḥt. Baqa teqqareḍ ma nxelleṣ, a mmi Ḥebbu. Ɛawed ɛad txelleṣ. Ẓer ayen agi qqaren, a mmi Ḥebbu. Ma yesɛa nnif, ur ɣ-ittɛawad ara s wawal. Wellah, Nna Faḍma, ar txellṣem avance yernu xilla. A mmi Ḥebbu. Atan i nesɛedda, a mmi Ḥebbu. Nxelleṣ ayen swayes ad nefdu di laxert. Iman-nneɣ, arraw-nneɣ, arraw n warraw-nneɣ. Atan ɣas sfaydin warraw-nwen meqqar. Ala. Kul yiwen ayen ixdem ad t-yaf. Ayɣer a Nna F? Ayɣer? Ṣafi a mmi Ḥebbu di ddunit. Ad ten-id-nefdu s lantrit-nneɣ. Di laxert, ad ten-id-nefdu s leɛtab-nneɣ. Kul yiwen iman-is. Wi gezmen taseṭṭa isuḥeb-itt. Wi gezmen taseṭṭa isuḥeb, a mmi Ḥebbu. Ayen a mmi Ḥebbu, ɛni tanqelt n ubrid nekni. Dagi d lantrit, dinna d leɛtab. Quand même. Ḥemdullah ɛla Faḍma, ḥemdullah ɛla Faḍma, Faḍma ɛli serkan. Nerbeḥ i wudmawen-nwen. Lqum-agi kenwi d udmawen nerbeḥ a mmi Ḥebbu. Nerbeḥ i wudmawen-nwen. I wudmawen-agi n ciṭ n lqut i yuran ɣer ciṭ n liser a mmi Ḥebbu. Baqi a mmi Ḥebbu, ur iḥder neɣ a mmi Ḥebbu, ur iḥder ur, a mmi Ḥebbu. Wallah. A mmi Ḥebbu. Justement, bɣiɣ ad m-d-iniɣ a Nna Faḍma. Mmi Ḥebbu. Ula ɣef lqut. Mmi Ḥebbu. Tura, ayen akka d-teqqareḍ akk zik yella, alḥemdulillah. Mmi Ḥebbu. Ula ɣef lqut ilaq cwiya n leḥder. D ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu. Xaṭer a mmi Ḥebbu leḥder, ugad yeẓran qqaren-d, mačči mi tenɣel tebruq lḥila. Yenɣel-ak nneṣ, ad tkemmleḍ nneṣ nniḍen. Cṭaḥ-nni d-igran tḥadreḍ. Tura d lqut a mmi Ḥebbu, nekk ayen ad d-iniɣ seg imi-k am ddwa. Ini-d kan, ur ttwexxireɣ ara, ayen d-tenniḍ qebleɣ-t. Xaṭer yeǧǧa-d ciṭaḥ ad d-ak lḥaǧ ciṭaḥ upursyu. Ya. Kulci ma yexdem yeɛfa-yas-t. Ciṭaḥ-agi upursyu-nni s wacu refdeɣ aqerru a mmi Ḥebbu. A Nna Faḍma. Mmi Ḥebbu tura, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a mmi Ḥebbu, creḍ-d ḥaca ya ccrab a mmi Ḥebbu. Nekk ayen d-nniɣ aql-i da ur ttwexxireɣ ara, ayen ad d-tiniḍ am ddwa. Ma d ciṭ n weksum ad t-id-aɣeɣ, ma d ciṭ n lxeḍra ad tt-id-aɣeɣ, ur ttwexxireɣ ara. Ini-d kan. A Nna Faḍma. Waqila ur nemsefham ara. Rǧu kan, ad s-d-rnuɣ yiwen n wawal, kan deg ad s-d-rnuɣ yiwen n wawal i Nna Faḍma. Waqila ur nemsefham ara. Ur bɣiɣ ara mi nniɣ belli ad d-ternuḍ tiɣin. Ɛni d ayen tezmer, ayen ilaq ad tesneqseḍ. Safi, safi a mmi Ḥebbu. Asmi meẓẓiyit, ikkes-aɣ-tt lḥewj, ulac acu ad nečč. Ameɛna nezmeḍ taɛebbuḍt, ad nesseffeɣ, ad nefreḥ, ad nessefririḥ, ad s-neqqar, ad nimɣur, ad naɣ ciṭ n lantrit, ad neɣrem, ad nečč ciṭ lqut. Imiren d laẓ lḥewj a mmi Ḥebbu. Tura, ad s-neqqar ad d-naɣ, d laẓ n ṭṭbib. Safi a mmi Ḥebbu. Laẓ-agi di tenyir-nneɣ ad t-nettawi. Aya. Ayen yuran. A Nna Faḍma. Ya Ḥebbu. Tura nekk ayen yellan fell-i nniɣ-am-t-id. Kemmini ciwer nneyya-m. Mi ɣ-d-iffeɣ laẓ a Mmi Ḥebbu, ur deg-s ad nemmet deg-s. Atan tewwi-d fermi. Lqahwa-nni teḍleb. Mmi Ḥebbu. Ssekran a Faḍma, yiwet neɣ snat? Yelli Ḥebbu yessawaḍ. Adruy kan, i tenɣeḍ a yelli Ḥebbu. Bezzaf, a sin iɛeqqayen kan a yelli Ḥebbu. Bezzaf. Akka kan i s-ttgeɣ. Ḍar ẓwer d nnexxar. Yelha akka. Itɛedda. Wellah ferḥeɣ yes. A Mmi Ḥebbu, acu tgiḍ ara, ne? Nekk ur ttarraɣ ara sskeṛ. Ma d acu d ṭṭbib, xas ur ttarraɣ ara sskeṛ. Ma d nekk akka, a Mmi Ḥebbu, sin ibruyen kan akka, ata, aǧusan. Telha. Am tefremlit-agi-inek, lqahwa-agi-inek. Tabaḥant a Mmi Ḥebbu. Tabaḥant, oh, Mmi Ḥebbu, lqahwa-agi, tiftusin-is a Mmi Ḥebbu, d taɛebbajt. Twala tura? I sskeṛ ur tettarraḍ ara, meɛna telha. Tura medden ɣelḍen akk ttarran sskeṛ. Bon. Tura ad uɣaleɣ a Nafa dqiqa. Aruḥ am d-awiɣ ddwa. Nniɣ-as amar d ddellaɛ i yečča d taṣebḥit. Aya. Tura nekk ad ruḥeɣ am d-heggiɣ ddwa, ad kem-id-afeɣ tekfiḍ afenǧal. Yerbeḥ a Mmi Ḥebbu, yerbeḥ a Mmi Ḥebbu. A Mmi Ḥebbu. Ma d sskeṛ, wellah ar ferḥeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tɛedda. Qqim di lehna, ad d-uɣaleɣ tout de suite. Tabucḥiṭ. Ay isem ɛzizen a sskeṛ.